Es is Mittwoch, endlich. Morgen is Feiertag. Mir haben was geschafft. Hey, Leit, mir haben was geschafft. Ah, endlich, oder? Endlich haben wir's geschafft. Es is Mittwoch. Kein Stress jetzt mehr für die Woch. Da, genau. Wie's ausschaut, haben wir ein bissel was zum Essen. Hauen wir uns gleich mal was rein. Es is schon wieder laut. So. Ach, gehen wir kurz schlafen. Stimmt, das wird ja morgen. Ha, bin so gut. Schlafen, bitte. Ah. Ei, ei, ei. So, jetzt schauen wir mal aus. Also ein bissel was da, das möcht ich jetzt erst mal sagen. So wie man da sieht, das alles is schön gewachsen jetzt halt da, und schon wieder Horber. Bup, bup. Da is nix. So, was wir jetzt machen müssen. Die Stängelgarten hab ich schon gepflanzt. Wir haben einen Soja gekriegt. Also können wir auch gleich dann, ja, sag's, Tofu machen. Also irgendwann mal. Da braucht man ja eine Presse jetzt und die haben wir nicht. Hab jetzt einfach mal abgepflanzt. So, da is Tomate, Soja, Erbsen, Gemüse, Eibich, Auberginen, grüne Pfeffer, also kleine Paprika, Chili und sonst nix. Und jetzt halt können wir nur die dazu. Die haben wir kurz die da. Jetzt haben wir voll. Natürlich auch gut. Eins, zwei, drei. So, Lauche. So, eins, zwei. So. Und man sieht, ich hab das Feld noch ganz ausgehoben. Aber noch nicht so viel Humus zusammengekriegt. Wie's halt immer is. Darum hab ich jetzt auch die Felder da. Die sind jetzt nicht mehr so, dass man so durchgeht, sondern so. Is jetzt natürlich mehr, aber ich find, dass das schöner ausschaut. Also vor allem, wenn man von der Seite so herkommt, von unserem Haus, is das angenehmer. Ich möchte sowieso mal irgendwann einen anderen Bambus hier. Der is jetzt bloß dabei so. Der. Weil der am einfachsten groß is, weil man einfach grad haben. Ich möcht irgendwann die, wo so Büsche oben drauf hat. Da haben wir jetzt auch noch ein bissel auf Lager, also da braucht man jetzt erstmal nicht so viel Ding. Da können wir wieder raus, da haben wir eh noch ein bissel was. Müssen wir wieder auffüllen. Machen wir jetzt gleich. Dann wir noch schnell unser Zeug da pflanzen und dann dän mer da noch füllen. Hup. So. Da haben wir noch drei. So, ich hab es jetzt auf der 25er Seite umgebaut. Nicht auf der anderen. Müssen wir da noch ein bissel pflanzen. Da braucht man nicht so viel. Du, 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 du. So. Bam, badam, bam, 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 bam. Ja, können wir gerade nicht mitnehmen. Yeah, des waren ganze drei. Dann mache des mol eini. Is do schun was lar? Des is langsam echt viel Zeig, was ma dabei han. Ich glaab, do muss jetzt do e paar Sachen außer. Des han ma noch net ugpflanzt, des noch net. Des han ma schun, des han ma aa schun. Der gheert einigramt, des gheert einigramt, des gheert einigramt. Für unsere Dinger. Ich glaab, mir brauchen jetzt mol endlich en Rucksack. Des gheert alles eini. Wie kann ma essen? So. Dann braucht ma noch Erde. Erst mol kurz. Mol kurz die 31 rein. So, schee Option. Zudem, dass ma koa Shader-Mod hernehmen, weil ich do jeden Tag selber schauen muss. Jetzt, wenn ich starte, muss ich erst mol im Launcher, weil ich immer nur über den Life in the Woods Launcher aufmach. Weil das Modpack is ja das gleiche. Muss ich erst schauen, ob der Shader-Mod eikagelt is, weil wenn's installiert, dann startet's ja den. Und ich brauch ihn nimmer. Und wenn ich das net tu, dann hab ich den wieder drin und dann lauft's wieder kacke. Also muss ich jeden Tag, wenn ich aufmach, schauen, dass das net drin is. Weil sonst is das net gut. Der Japanmann. Aha, braucht ma sogar. Ja, mol des do. Bleib die Reihe. Und was ich vorher zufällig gefunden hab am Boden, hat ma, glaab ich, eh schun gesehen, in der Kiste noch en Water Garden drin. Die hab ich einfach so do am Boden gefunden. Do hab ich do e bissel erweitert und Ding, und ich denk mir so, hä, wieso droppt jetzt so Zeig? Und dann hab ich's schun gesehen. Ich glaab, ich muss den Bambus, ich glaab, den versetz ich dann hinten an, irgendwo. Ganz hinten am Feld. Oder auf die Seit noch mehr. Weil do versiegt ja die ganze Sonn. Das kann gelangen. Gut, auf Vierer. So. So. Wahrscheinlich genau gelangt. Toll, doch net. Das langt jetzt immer noch net, das gibt's net. Was hat das jetzt genau gelangt? Das gibt's ja net. Der war weiter. Besser. So, ein kleiner Schluck. Ach, schick heut. Jetzt endlich wieder Sommer, also kann ma wieder Eiswürfel ins trinken, oder? So, do schaut's her. Do Water Garden, also Wassergarten. Do hab ich schun e paar Sachen gegessen, weil ich's net mehr realisiert hab. Die ma jetzt mol schnell auspacken. Mal sehen, was do drin is. was das? Water Chestnut, aha. Rohe Schildkröte, Algen. Kann ma das mache? Kann ma das Sushi mache? Is das Brat? Sushi. Brauchst halt noch Fisch oder so. Vegetarischer Köder, Algenbrühe. Also ich hab das mol ausprobiert, das bringt rein gar nix, das Teil. Ich sag's euch bloß mol. Der von der Vegan Option, den tät ich ma net mache. Do is der von Pam's Harvest grad schon besser. Also ich hab do nix gemerkt, dass der was bringt. Ich glaub, du kannst zwar dann einfach so draufsitzen, aber. Das kenne ma abbaue. Ich kann die einfach so pflanze. Die tu ich die zu die annere Sache nutze. Dann kann ich das abbaue. Die Frage is, wie? Tu ich das jetzt mol kurz ausprobiere. Kann ich do das draus mache? Nein. Kann ich das do einsetze? Ah, jetzt krieg ich's wieder raus. Hä? Ja, das versteh ich net. Also wenn ich so gesetzt, setzt do einer, wird das oder was? Hä? Was is die Logik? Das darf doch gar net gehe. Hä? Ich check das net. Ja, das is klar, dass ma die net. Ah, gut. Ja, den gehn ma emol do. Algensamen. Das is echt, das is jetzt unlogisch. Weil wenn, dann muss ma's unter Wasser anbaue. Oder halt im Wasser und net dann einfach uff em Feld, nur weil's en Seed hast. Das geht ja net. Also kann ich ma net vorstelle. Mol wieder was. Do hinten is aa was. Hopp, hopp. Do hammer wieder zwei. So, jetzt hammer se die mol. Hoppla, Entschuldigung. Ja, hopp. Weiter geht's. Jetzt kenne ma dann langsam mol weiter Feld baue. Ha! Nein, mir jetzt noch e bissel, noch so e Folge oder so morgen, ne, morgen. Morgen. Morgen, morgen, morgen. Ja, morgen nemm ich noch e Folge auf und am Donnerstag Stream. Wenn ma kann, mache kann. Genau. Also morgen mach ich so noch Folge. Die mach ich dann schon früher, jetzt is schon wieder fast 11. Aber morgen dann mach ich's eher und dann am Donnerstag is dann Stream um 8. Do spiele ma dann e bissel so im Stream. Dass ihr's wisst. Sonst is ja kacke. Is do schon was reif? Na, gut. Ja, und do werre ma halt dann do mol so den ganzen Baum do weghaue. Ich bin jetzt aa net dazu gekomme, seit gestern, weil ich hab lerne müssen. Is halt einfach so. Was soll ich do jetzt lernen? Jetzt hammer langsam Zeit zum Essen dabei. Ich glaub langsam, mir brauchen mehr Komposter. Ich glaub, das sind zu wenig. Das möche ma noch. Ja, und unser lieber Freund der Voucher is an der Todesblume gestorben. Oh Mann. Aber mir kümmern uns um unsern lieben Voucher. Was darf ma den noch nehmen? Ich hab einfach bloß so denkt, so: „Hey, warum gehst du nit außer?“ Is eh schon außergangen, dann geht er nit außer, no. Ich hab mir denkt, oh Mann. Ah ja, selber drüber gelacht, no. Das war irgendwie halt einfach cool. Oh. Weil er einfach merkt, was er für en Scheiß macht teilweise. Er merkt's einfach selber. Mache ma schnell zwo Komposter noch. Einfach zu wenig da. So, das heißt, der mal das da ernten. Wie viel Platz haben wir? Fast gar keinen. Muss ich kurz ausleihen, weil das is, so, jetzt gehen wir kurz rein, weil gibt's viel Zeug dabei. Das geht sowieso ins Haus. Hoppala. Da müssen wir mal. No. Jetzt. Reif. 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 No. Hallo. Was dürft vielleicht so? Gut. So. Boah, da haben wir auch noch so viel Zeug zum Abpflanzen. Das hab ich schon viel vergessen. Da unten einer. Das gehört da einer. So, das tun wir da her. Das können wir da hin. Da oben, das gehört da her. Wolle können wir auch da oben da. Weizen müssen wir Brote machen. Baumwolle tun wir wieder einer. Winterkürbis tun wir da her. Gurken tun wir da her. Zucchini tun wir drunter. Ah, das Loch gehört auch noch aus, das stimmt. Die lassen wir jetzt mal herinnen. Tun wir da einer. Das tun wir auch da einer. Weil das Holz da, das kann man eigentlich verwerten. Und hernehmen. Gut. So, jetzt machen wir uns kurz da noch Brote. Haben wir wieder drei. Jetzt rentiert sich ja Kohle zum Verbrauchen. Oh. Endlich, jetzt können wir uns endlich mal was Gescheites machen. Das wird jetzt dann richtig rar, das Zeug. Können wir uns drei Toast-Sandwiches machen. Die möcht ja jeder in echt haben. Oh, was mir gleich eingefallen ist. Oh, was ist das? Brauch Eisen. Wieso ist mir das nicht schon eher eingefallen? Bin ja so gescheit. Ha! Haha, jetzt kann ich das ja machen. Oh, endlich. Das ist so schön, wenn man da einfach ausschauen kann. Oh, endlich, dass mir das nicht schon eher eingefallen ist. Glaub. Warte mal. Schüssel so schnell kaputt un das is mir echt zu doof. Da opfer ich lieber e bissel Holzhacke. Bevor ich die net so schnell aufarbeit wieder. Oh, die Liedln, die sin einfach so toll. Ich kann's nur jedem empfehlen, der wo irgendwie so Musik sucht. Schaut's am besten in die Game Soundtracks von irgendwie Spiele. Von neie, die wo jetzt so, ja, oder 2, 3 Jahr schon älter, kann auch sein, dass sie viel älter schon sind. Die, wo sich dann top anhören, weil du einfach net meinst, teilweise. So was denkst gar net. Das is bei mir das Gleiche gewesen. So was, da hab ich gar net gedacht, dass es sein kann, dass da so geile Sachen drin laufen. So. Ja, das passt da. So, jetzt können wir da das Schüsselmenü aufmachen. Müssen wir wieder net. Das geht ja net, wenn's noch, das is schon wieder. Endlich haben wir unsere Schüssel. Oh, das is so e Veränderung einfach. Die haben wir da noch. Da die nein, die machen wir anders. Chisel. Auflösung. Die da hier. Oh, ich vergiss das jedes Mal. Und da möcht ich dann, weiß net, haben wir so viel da? Sorry. Dass ich's net vergiss. Da möcht ich dann nur e Tür her haben. Oder halt einfach en Durchgang. Auf was haben wir eigentlich grad? Auf das. Da, und dass das wisst, das. Hallo? Ah, na, sowas. Das kannst du mit Shift-Taste, kannst du das anschauen. Das bringt genauso viel wie ganz normales Brot. Wenn du es dann so machst, sieh da, dann bringt's zwar essensmäßig keinen mehr, aber das Gold hinterlegt, die bringt auch nochmal mehr. So. Die haben wir jetzt auf. Jetzt heißt der mal so, die. Also denkt dran, wir leben vegan da herum in diesem Haus. So. Dann haben wir da nochmal. Puh. Aber heute ist schon wieder nichts gegangen. Ich red immer so lang rum. Entschuldigung. Aber ihr wisst ja selber, wie es ist. Wenn man Minecraft spielt, da denkt man einfach nicht nach. Hab ich jetzt ausgeleert? Schon ein bissel, gell? Ja. Das macht man jetzt so schnell. Die haben wir jetzt unsere Dinger auffüllen und dann. Wenn ich das jetzt wieder mach. Ja, Tatsache, das ist krass. Das ist echt ein großer Unterschied. Hätt nicht gedacht. Da guckt noch was rum. Die Vorrats. Oh, das ist fast gar nichts. denkst das, du hast das, und dann hast du's immer noch net. Glaubst gar net, wie viel in so ein Ding reingeht. So, jetzt mag ich noch mal Zimmerradl rein. Jetzt sind wieder zwei sei. Oh, jetzt ruckelt's ein bissel. Ja, ja, da wird's. Jetzt kommt's ja, meine Bambusse. Jetzt bin ich voll. So, jetzt is zwei. Also mit dem is trotzdem schnell. Jetzt is bei den anderen schon wieder so viel weg. Jetzt, wo ich glaub. So. Schauen wir noch schnell bei die anderen rein. Ach, das is der andere. Hä? Jetzt schon, da ganz schön viel jetzt schon reingegangen. Der is auch wieder voll. Der is voll. Der is voll. Gut. Jetzt haben wir vier. Ich muss jetzt ein bissel schneller gehen. So, tut mir leid, jetzt wieder. Uh, schon wieder 27 Minuten. Das hab ich net gewusst. Ja, ich schneid das jetzt so schnell. Und dann schau ich, dass ich's aussehauen kann. Morgen in der Früh wieder um 6 Uhr. Also, beziehungsweise für euch is Mittwoch, für mich is jetzt noch Tag eher, also Dienstag. Ja. Mittwoch, endlich Feiertag. Ich hab Mitleid mit denen, die wo morgen arbeiten müssen. Übermorgen arbeiten. Ja, morgen. Ja, morgen, weil es is eh schon Mittwoch bei mir, wenn's rauskommt. Also, Daumen nach oben, wenn's euch gefallen hat. Irgendein Feedback, ganz egal. Also, schöner Mittwoch. Wir denken an euch, Leute. Bis morgen. Ciao.